Ka kwang ke robetse. Ebile serame se nkokonetse diphata dimapo tsa phate di mpolaile dikgopo ga ke tse nka leba kae. Kobo ya kobo ke tle ke e apare. Ke a goroga mogogodi a ka nneela setilo sa bago ke tle ke se nne ke raya ke tle ke name maoto ke tle ke tlhophe bagoko. Kana setilo sa bogo sa ntshwanela ke ne ke re o nthetse ke tle ke bue sentle. Kufanele ukuhanjwa abantu abangakwazi, kepha kufanele kube indlela ehanjwa abantu abaziyo ukuthi bayaphi. your word, Lord, we cannot go anywhere. We are what we are because of your grace, Lord. Siyakumema Somandla ukuba ungene ngaphakathi kwaleli khaya. Lo msebenzi ozokwenziwa namhlanje uphathwe wena, kube isandla sakho esisebenzayo, kube khona uthando, kube khona uxolo, kube khona nethemba. Ngoba Nkosi, siyabantu bakho sonke, siyona ngaso sonke isikhathi. Kepha masibhekisa amehlo ethu kuwena, everything will be possible. Father, we thank you this morning. We thank you for everything that you've done for us. We give you the honor, we give you the grace, we give you the adoration. In Jesus' name we pray. Amen. E black ene. Vamos.